Ba't na binurubitbit ito? Kanina niya. Nagaharas. Makakahuman pala. Lagi daw kadamo ito imo baga mga sinisiring nga serbisyo. Ano na liwat? Yana, gas cutter na liwat im ginunitan. Sino man an im kasagabay ito? Ano, gas cutter? Adto man, partner. Amo ito niya. Ito, ano man an iya trabaho liwat ito? Parang bitbit kang galon, di ba? Mahog sila gasolina. Tangsi. Tangsi. Kanina, waray ka nakan eh. Dapat ito, mga sugad ito, diri sisweldohan. Kay ano? Ay, parang taod lang hin, parang bitbit gasolina. Dado, pakyaw namon. Ay, sus, kung bagay ako, diri kayo mahatag hin pakyaw. Kailangan, itatag la imo, maaram ka kung pira. 80 pesos. Nani? Ay, ano nga 80 pesos na la it ihatag? Paralit na naman ito ning kuan. Ay, parang bitbit man la yan, parang liwan. O, sugad ay, pwede kay baga sinisiring talented ka man hin duro. Yana, parang grass cutter ka na liwat. Han una, nakadto kita eskwelahan, baga nakadto kang pan-wiring. Sa imo na la nakuparan yana na tanan trabaho, balitaw. Diri ito ni nakuparan. Sideline ito. Ano ito na yung mga sul-ot na baga kahin kuan? Doy, kay protection. Oh, yan, yan. Yung baga, imo na la na tanan na trabaho na ako paran, ha? Amo ito. It nagpapakabuhi. Kay makuri kita magtrabaho, ino, sa laki, waray kita permanente na trabaho. Ala, sugad-sugaron la ito nga rason. Adto kita. Pag-aano man kita, kadamot sangkay. Paging electrician, imo na. Grass cutter na liwat, ada ka na liwat dida, ha?